म्हाका विस्वास आसा तुमी आयचो निरोप जो हांवें झिम्बाब्वे आफ्रिकेक शिकलो ताचो आनंद घेतल्यात म्हूण. तो संवसाराच्या व्हड वस्तू वयर आनी तो दुसऱ्यांक आदार दिवंक क्रिस्ताच्या मोगा विशीं. हांव तुमकां हो म्हजो आवडीचो निरोप दिता तो सगळ्या संवसाराक पोरगोट करूंक. Ndichagoverana nemi mharidzo yandinofaririra kwazvo kuparidza pasi rese. हें म्हाका स्वताक चड म्हत्वाचें आसा. Zvinhu zvakashanda muupenyu hwangu, zvine zvazvinoreva zvakanyanya muupenyu hwangu. आनी हांव खूद सोत मानता हीच ती एक वाट आमच्यान सैतानाक हारोवंक जाता. Zvinondotenda kuti ndiyo nzira yoga yatinokwanisa kukunda nayo Satani. हो एक जाबाब इगोर्ज मातयेक Ndo mhinduro kukereke, आनी हो जाबाब ndo संवसाराक mhindurowo kunyika. आनी हो तो विशय मोगाचो. Inyaya yerudo. गालियसकारांक चॅप्टर 5 वेर 6 Muna vaGaratiya 5 pavhesi ya6. Bible सांगता भावार्थाक शक्ती मेवता आनी तो फकत मोगा उदेशी मेवता म्हूण. Zvinonzi izvo kutenda kunopiwa simba uye kunoshanda kuburikidza nerudo. बरें, हांगा झिम्बाब्वेक आनी खूद आमच्या जिवितांत तूं तुज्या भावार्थाचें पालन करता. Zvino imi muZimbabwe nemuupenyu hwenyu muri vanhu vari kutoshandisa kutenda kwazvo. जायत्यो वस्तू आसात ज्यो तुका जाय देवान तुजे पासत केल्ल्यो. Kune zvinhu zvakawanda zvamunoda kuti Mwari akuitirei. हांव सदांच म्हज्या भावार्थाचो पालन करता. Ini ndinogara ndichishandisa kutenda kwangu. पूण बायबल म्हणटा Asi Bhaibheri rinoti iro की आमचो भावार्थ चलचो ना आमी मोगान चलोना तर. kuti kutenda kwedu hakuzoshandi kana tisingashandi murudo. म्हाका खात्री करूंक जाय तुमी सजमल्यात म्हूण. Toda kuti muzvinzwisise izvozvo. मार्कू 11 बायबल म्हणटा की जर तूं कितें भावार्थान मागल्यार तें तुका मेवतलें. Muna Maki 11 zvinonzi ukakumbira chipi nechipi mukutenda unozochipiwa. पूण फुडली वस्त थंय म्हणटा Asi zvinozoteera zvinonzi izvo की जर तुका कोणाचेरूच कितें विरूद आसल्यार ताका तूं भोगोस. zvonzi izvo kana une chigumbi nemumwe munhu muregerere. कित्याक कित्याक भावार्थ आनी मोग सांगाताक चलतात. Nekuda kwekuti kutenda nerudo zvinoshandirana. कित्याक भावार्थ आनी मोग सांगाताक चलतात. Kutenda nerudo zvinofambirana, zvinoshandirana pamwe chete. आनी हांव तर उपगवल्या आयकॉन इगोर्ज मोगा विशीं Ini उलयलेली. ndaneta kunzwa kereke ichitaura pamusoro perudo ती मोगान चलोना ती पळोवन. asi isingafambe murudo rwacho. हांव गेली थंयसर रागीश क्रिस्तांव आसले. Kwese kwandinoenda kune vaKristu vakagumbuka, लोक जो क्रोध नाकानी भोगसूंक तयार ना. vanhu vakazara nekuvenga nekuvava nekusaregerera, लोक जो सदांच कसले बाबतींत चवळतात. vanhu vanogara vakagumbuka pamusoro pechimwe chinhu. आनी आमी सोयताना वयर आमचें झूज जिखपाची नान जर आमी मोगान चलोंक ना तर. Zvino hatingazokundi hondo yedu yatinorwa naSatani kana tisingafambi murudo. सोयतानाक आवडना की तें देवा सवें करचें आसा पळय तें. Satani anovenga zvese zvine chekuita naMwari. आनी कोणूय देवाची सेवा करूंक सोदता ताचेर तो विरूद. Sataniwo anorwisa munhu wese anoda kushumira Mwari. तो राष्ट्राचें नाश करूंक सोदता. Anoedza kuparadza nyika, तो इगोर्जांचें नाश करूंक सोदता. anoedza kuparadza makereke. आमी जाणो जावंक जाय की आमकां एक महान देव आसा म्हूण, पूण आमकां एक दुस्मान आसा. Isu tinofanira kunzwisisa kuti tina Mwari mukuru asiwo kuti tine muvengi. आतां आमचो देव महान Mwari wedu mukuru. आनी आमच्यान आमचो विस्वास देवाचेर धरूं Zvino येता tokwanisa kuita kutenda kwedu maari, आनी तो आमचे वटी चलतलो. iye ozoshanda achitishandira. पूण तो आमचे वती चलचो ना जर आमी सोयतानाचें तत्व पालीत तर. Asi iye haazogona kutishandira kana isusu tichishandisa zviga nemutemo yekwaSatani. कितलींशीं क्रिस्तांव आसात जे स्वार्थी आनी स्वताच्या बऱ्याक Kune जियेतात. vaKristu vazhinji vane chindini vanongozvifunga ivo. सत सांगूंक गेल्यार ते केन्नाच कोणाय पासत कांयच करिनात. Zvino kukutaurirai chokwadi, vanhu ivava havanawo chinhu chavanoitirawo mumwe munhu. मोग म्हणजे कितें? Rudo chii? मोग एक सरमाय न्हय, Rudo haizingori mharidzo, तो फकत एक उतर न्हय. harizingori inzwi. बायबल म्हणटा तो एक कोरनी. Bhaibheri rinoti rudo chiito. मोग म्हणजे आमी गरजां पालतात. Rudo zvinoreva kuti tiri kubatsira vanhu. म्हाका दिसता मोग आमी लोकां सवे कशी वागतात तो. Ndinotenda kuti rudo ndo zvinoratidzwa nezvatinoita kubata vamwe vanhu. कशी आमी सगळ्या लोकांक सवे सगळ्याकूच Kuti वागता. ini ndinobata vamwe vanhu sei vandasangana navo kwese kwese zvako. देव आनी हांव चड चतूर आसात. Dave neni tiri vanhu vakangwarira kwazvo कोणाकूच माल त्रातार करिना जावं. Kuti tisabate mumwe munhu zvisina kunaka. जेन्ना आमी ह्या शहरांनी आसतात आमी खात्री करता आमच्या ड्रायव्हरा बरोबर Kana उलोवंक. tiri kumaguta akasiyana siyana tinonyatsoona kuti tataura nevari kutityaira. हॉटेलाची लॉबीन आसलेल्या मनशाक आमी वोदकिता. Tinokwazisa vanhu patinechipinda muhotera. आमकां कोण मेवता ताचे सगळें बरे भाशेन Tiri वागता. Vanhu vakanaka kumunhu wese watinoona. कारण हांव अमेरिकेचे व्हड टेलिव्हिजनाचे नखेत्र जावंक येवंक ना. Nekuti handina kuuya kuzova munhu mukuru anozikanwa anoparidza paTV kubva kuAmerica. हांव तुका आदार दिवंक आयलां. Ndauya kuzokubatsirai. हांव देवाचो मोग तुमकां दिवंक आयल्या. Ndauya kuzogoverana nemi rudo rwaMwari. आनी हांव ताचें प्रवाचन करची ना, हांव तशी जियेली शिवाय. Handizozviparidza ndorega kuzvirarama. क्रिस्ताची कूड एक लस्कर. Muviri waKristu ihondo. आनी मोग व्हडांतले व्हड हत्यार जे आमचे लागीं आसा. Zvino rudo ndochombo chikuru chatinacho. हांव जाणा तुमी आयज राती मातशी ओगी आसतली म्हूण. Ndinoziva kuti manheru ano pamwe muchava vanhu vakanyarara. आनी म्हज्यान कित्याक तें तुका सांगो येता. Ndokuudzai kuti sei. म्हज्यान एक निरोपा वयर प्रवचन करून तुमकां रातभर बोबो मारूंक Ndinogona सोडूं येता. kuparidza mharidzo mongoramba muchidaidzira muchifara kwazvo nayo. पूण तूं हें जाणूय आमी वर्सां जालीं बोबो मारतात. Asi munoziva kuti tatichidaidzira kwenguva yakareba, makore akawanda. आमी एकठांय जावन बोब मारच्या बदले कितें पूण करूंक जाय. Tinofanira kuita chimwe chinhu chisiri kungoungana toita ruzha. आमी 2 वरां मागण्यान बोब मारूंक जाय. Taungana tikaita mheremhere tichirumbidza pano. आतां आमी शिंतीत दवरून कितें शिकोवया. Zvino iko zvino taakudzikama tidzidze chimwe chinhu. आनी आमी शिकतले देवाक कितें म्हत्वाचें पळय तें. Zvino tichadzidza chinhu chinonyanyisa kukosha kuna Mwari. Matev 23 Muna Mateo 23 कांय फारिजेव आनी दादले जेजू भोंवतणी आसले तांणी विचारलें सगळे कितें म्हत्वाचें मानामेन कोणचो. Vafarisi nevamwe vanhu vakanga vakakomberedza Jesu vakamubvunza kuti chinhu chinonyanya kukosha chii muupenyu. हाचे वयर प्रवचन हांगा म्हज्या निमाणे रात्री कित्याक कोत्तली जेन्ना व्हडली जमात आसा. Ko ini ndingasarudzirei kuparidza mharidzo iyi usiku hwekupedzisira paine vanhu vakawandisisa kwazvo? कित्याक सोडवणे फाटल्यान वो आसा चड म्हत्वाचो निरोप बायबलींत. Nekuti iyi ndiyo mharidzo inokosha zvakanyanyisa mubhaibheri, inonyanyisa kukosha tisingataure pamusoro peruponeso. एकठांय जावन बोब मारूंक आनी आनंद घेवन बरें लागता. Zvakanaka kuungana toita ruzhe tofara tichidanidzira. पूण आमी शिकोंक जाय कशें एकठांय येवंक आनी देवाक नोमान करूंक आनी उपरांत परत भायर वचोंक आमच्या रस्त्यांत आनी शारांनी आनी राष्ट्रांनी देवा परी वागोवंक. Zvino isu tinofanira kudzidza kuuya toungana tonamata Mwari tozodzokera kumisha yedu kwatinogara toratidza upenyu hwaMwari maupenyu hwedu. आमेन. आमी आमकांच विचारुया आमी दुसऱ्या सवे कशी वागतात. Ngatizvibvunzei kuti unobata vamwe vanhu sei. आमकांच विचारुया कितल्या लोकां सवे आमी रागार आसात ती. Ngatizvibvunzei kuti ndakagumbukira vanhu vakawanda zvakadii. कितल्या लोकांक आमी तयार ना बोगसोने दिवंक. Vangani vanhu vandakati uyu handiregerere. आमी विसरोन पाटले पाटी सोडूंक जाय. Tinofanira kuregerera tosiya zvakare. तुज्या फुडारान सुवात ना तुज्या पाटल्या जिविताक. Hamuna ramangwana rako harina chinzvimbo chezvakaitika kare. देवाक जाय आमी खरो मोग कितें तें शिकोवंक. Mwari anoda kuti tidzidze kuti rudo chii. जेसून सांगला चड म्हत्वाचो मानोमेन तो हो मोग करूंक तुज्या दोनया देवा सगल्या काळजान ओतम्यान मनान आनी बोलान. Jesu akati murayiro unokoshesesa ndokuda Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wese nemweya wako wese nesimba rako rese nepfungwa dzako dzese. आनी मोग करूंक तुज्या पेल्याचो तूं तुजो कोत्ताय तसो. Nokudawo hama yako semadiro aunozviita iwe. गेल्या 2 रातींक आमी तुमकां शिकयलां कितलें म्हत्वाचें तें तुजो मोग करूंक. Ndakakudzidzisai mauro maviri apfuura kuti ungazvida iwewe sei. कित्याक सत म्हटल्यार तूं तुजो सामान्य रुपान मोग करिना तर तुज्यान दुसऱ्याचो मोग करिनेचो. Nekuti chokwadi chaicho ndechekuti kana usingazvidi nemutoo wakanaka chaizvo haukwanisawo kuzodawo vamwe. तुवें देवाचो मोग एक फुकट देंगी कसो आपणावंक जाय. Iwe unofanira kugashira rudo rwaMwari sechipo chiri pachena. आनी त्या मोगाक तुका पेकोवंक दिवंक जाय. Zvino wotendera rudo irworwo kukuporesa. आनी उपरांत तो सुरू करता तो तुज्या सरभोंवती आसात तांकां दिवंक. Tanga kuripa rudo irworwo kune vamwe vanhu vakakukomberedza. तुवें जावंक जाय एक जोर देवाक तांतल्यान व्हांवूंक. Iwe unofanira kuva mugero wekuti rudo rwaMwari rupfuure nemauri. जें सात म्हणटा तुज्या पोटांतल्यान व्हांवतलो जिविताच्या उदकाच्यो नदी. Towasi dzemvura youpenyu. तो आमकां आदार दिता आनी अपेक्षा दवरता आमी दुसऱ्यांक आदार दिवंक. Anotibatsira otarisirawo kuti isusu tibatsirewo vamwe. तो मोगाल आनी काकुतीवंत आनी तो अपेक्षा दवरता आमी दुसऱ्या थांय मोगाल आनी काकुतीवंत जावंक. Ane nyasha netsitsi, anotarisirawo kuti isusu tive nengoni netsitsi nevamwe vanhu. त्यो आमच्या गरजांक पावता आनी ताका जाय आमी दुसऱ्यांच्या गरजांक पावोंक. Mwari anotipa zvatinoperevera, otarisirawo kuti tipewo vamwe zvavanoperevera. जेजू मरोंक ना आमकां सगल्यांक एक धर्म दिवंक. Jesu haana kufa kuti isusu tive nechinamato. तो मेलो आमकां सगल्यांक देवा लागीं एक लागशिरी सोयरीगोट जोडूंक. Akafa kuti isu tese tive neukama hwepedo pedo naMwari. आनी शक्य ना देवा थांय लागीं आसोंक आनी केन्नाच दुसऱ्यां खातीर कांयच करिनासतना. Zvino hazvikwanise kuti iwe unganzi uri pedo pedo naMwari uri munhu asingadewo kuitira umwe munhu chinhu. हांव सकाळीं उठ्ठच पयली वस्ता कोत्ता ती देवाशी लागीं रावोंक. Pandinomuka mangwanani ega ega, chekutanga chandinoita kuenda kuti ndive nenguva naMwari. हांव मागणें कोत्ता आनी देवा थंय वेळ सारता आनी उतर वाचता. Ndinoenda ndonamata, ndopedza nguva naMwari ndichiverenga soko rake. आनी हें अशें खुबश्या पावटी घडलां म्हाका. Zvino izvi zvakaitika kwandiri nguva yakawanda. जेन्ना हांव देवाच्या लागीं आसता तेन्ना हांव नोमान कोत्ता, हांव चिंतूंक लागता. Pandinotanga kunzwa huvepo hwaMwari ndotanga kunamata. चिंसा भाशेच्यो वस्तू ज्यो म्हज्यान येरा लोकां खातीर करूं येता. Ipapo ndinochitanga kufunga kuti ndingaitire vanhu chii. तुकाच तूं एक प्रश्न विचार. Zvibvunze mubvunzo. दुसऱ्या पासो तूं कितें कोत्ताय? Chii chauri kuitirawo mumwe munhu? तूं जाणूय जायतीं भुरगीं झिम्बाब्वेक आसात जांकां घरां ना आनी तांची पांय माय मेल्यांत. Kune vana vazhinji muZimbabwe vasina pekugara, vabereki vavo vakashayika. तुवें तांतल्यान एका भुरग्याक तुमच्या घरांत हाडूंक निश्चय केल्यार कितें जातलें? Ko iwe ukaita sarudzo yekutora mumwe mwana iyeye kuti azogara mumba mako. वय तर आयज रात्री आमच्यान उमेदीन बोलो वेळ सारूं येता. Nhasi tichava nenguva inoshamisa kwazvo. आमी कितें सदांच चिंतात की आनी कोणें करूंक जाय जें करची गरज आसा. Ko isusu sei tichifunga kuti mumwe munhu ndiye anofanira kuita zvinofanira kuitwa? आमी चिंता सरकारान गरज सगल्यांचो सांबाळ Isu करूंक. tinofunga kuti hurumende ndo inofanira kugadzirisa zvinhu. आनी आमी चिंता आनी कोणें गरज सांबाळची. Tofunga kuti mumwe munhu anofanira kuuya ogadzirisa zvinhu. देवान हालींच म्हाका हें सांगलां. Mwari mazuva akapfuura akandiudza izvi. हांव ताका मागणें करी आनी कोणाक आदार दिवंक. Ndainamata kuti Mwari batsirai munhu uyo ane chiri kuperevera muupenyu hwake. तांणी म्हटलें परत केन्नाच म्हाका कोणाक आदार दिवंक म्हणूं नाका, तुज्यान तें करूं येता, ताका जाय तें कर. Akati kwandiri usazondikumbira kuti ndibatsire munhu kana iwe uchikwanisa kubatsira munhu wacho uine simba uye nekugona kwekubatsira munhu wacho. आतां पळय जशें हांव खबर करता एका भुरग्याक जाका घर ना ताका तुज्या घरान व्हरोंक. Pandangotaura kuti tora kamwana asina kwekugara umunze mumba mako. तूं कोणेक चिंताय वय तुजा न्हय म्हाका खूद आशिर्वाद जाय. Vamwe vedu vabva vangatanga kufunga kuti ah inini ndotoda kuropafadzwa pachezvo. हांव हांगा आयल्या सिस्टर जॉयस, तुवें म्हाका सांगूंक म्हाका कसो आशिर्वाद मेवता. Ndauya pano inini muzvari Joyce kuti mundidzidzise kuti ndingaropafadzwa sei. तेंच तें जें हांव कोत्तां. Zvandiri kuita izvi ndiri kutokuudza kuti हांव तुका सांगता तुका कसो आशिर्वाद मेवतलो तो. kuudza kuti ungaropafadzwa sei. हे परी तुका आशिर्वाद मेवतलो. तूं तुकाच विसर, स्वताचें बरेंपण विसर आनी आनी कोणाकय पाव. Unoropafadzwa apo chete paunorega kuzvifunga, wotanga kufunga ndingabatsira mumwe munhu sei. आयकात, हांव तुमकां कितें सांगता तें गंभीर आसा. Saka ndikudzei chimwe chinhu chinonzwisa tsitsi. अमेरिकेक Kuamerica उणेचशी 5 लाख भुरगीं आसात जांकां घर ना. Tine vana vanoda kusvika 500,000 vasina pekugara. आनी थोडो रिसर्च केल्लो. Zvino pane kuongororwa kwakaitwa. आनी आमकां आसात उणेशी 5 लाख इवांजेलिकल क्रिस्तांव इगोर्जो. Kukaonekwa kuti kune machechi anotenda zvomumwe zveevangelical vanosvikawo 500,000. आतां पुरो प्रश्न घर नासलेल्या भुरग्यांचो नपयत जावं येता. Dambudziko rekuti kune vana vasina misha rinogona kungopedzwa kamwe chete. सो तर इगोर्ज एक फामील सोडून काडीत Kana chechi imwe neimwe ikangowana mhuri imwe chete जी म्हणटली हांव तें कोत्तली, ingati iyo ndinozviita inini. पूण आमकां सदांच आनी कोणें तें करच्याक. Asi isusu tinoda mumwe munhu kuti azviite. जेजून आपल्या शिसाचे पांय धुवन आमकां उदाहरण दिलें. जेन्ना जेजू कसली खबर कोत्तालो तुका दिसता? Ko tinofunga kuti Jesu aitidzidzisei paakatipa mucherechedzo wekugeza tsoka dzevadzidzi vake? ताणें एक बाशी भर उदक हाडलें आनी ताच्या पांयांचो मेल धाडलो. Akatora chekugezesa, akatanga kugeza, kubvisa tsvina patsoka dzavo. पूण आमकां ताचो निरोप हो दुसऱ्याक आदार दिवंक. Saka mharidzo kwatiri ndeyekuti batsira mumwe munhu. दुसऱ्याक आदार दी. Batsira mumwe munhu. आनी जुआंव चॅप्टर 13 वर्स 17, Muna John chapter 13 pavhesi ya17, जेजून पुरो उदाहरण दितोच पांय धुल्या उपरांत ताणें म्हटलें, Jesu apedza kupa mucherechedzo iwoyo wekugeza tsoka dzevadzidzi vake, ह्यो वस्तू जाणो जायात खुशाल आनी सदयतू जर तुवें त्यो केल्यार. Akati kana muchiziva izvi mucharopafadzwa kana mukazviita. म्हज्या चडश्या जिविताक हांव एक क्रिस्तांव आसा. Ini ndandiri mukristu upenyu hwangu, makore mazhinji eupenyu hwangu. आनी हांव इगोर्जे गेली जायतीं जायतीं वर्सां दर सुमाराक आनी सोमित आसली. Ndakaenda kuchechi kwemakore mazhinji, kuchechi ikoko ndiri ndine zvigaro mumakomiti, आनी हांवें इगोर्जेचे सगळे नेम आनी कायदे पावल्ले, tichiteera mitemo nezviga zvekereke, सगल्यो धर्मीक सुट्यो हांवें राखल्यो, ndichiremekedza horidhe dzese dzezvekunamata. हांव इगोर्जेच्या इवांजेलिस्ट आनी जोम्यान आसली. Ndakanga ndiri patimu kana boka rezvekuvhangera pachechi yedu. आनी हांव दुखी निराशी अस्तोरी आसली. Asi ndiri mudzimai asingafare, ari kushushikana. आनी देवान म्हाका मिनिस्ट्रीन आपयल्या उपरांतूय आनी म्हजी बरीशी व्हडली मिनिस्ट्री आसली तरी हांव खोशी नासली. Mushure mekunge Mwari atondidaidza muushumiri, ushumiri hwangu hwati kurei, ndakanga ndiri mudzimai asingafari. जायतो दुखी लोक आसा जो आपल्याक क्रिस्तांव म्हणटात. Kune vanhu vakawanda vasiri kufara vanozviti tiri makristu. पळय, फकत इगोर्जे येवन खोशी जाल्यार पुरो न्हय. Hazvina kukwana kungouya kuchechi wofara. आमी घरा वयतच खोशी आसोंक जाय. Unofanira kufara waenda kumba. आमी कामाक वयतच खोशी जावंक जाय. Unofanira kufara uri kubasa. आमी शॉपिंगाक वयतच खोशी जावंक जाय. Paunoenda kumastoro kunotenga unofanira kufara. संवसारान जेजूचो उजवाड आमच्या तोंडार पळोवंक जाय. Nyika inofanira kuona chiedza chaJesu chichipenya muzviso zvedu. आनी शेकी हांवें थीरपणी देवाशी वचोन म्हटलें, बरें, हांव सगळें केलां जें हांवें करूंक जाणो. Ndakapedzisira ndakaenda kuna Mwari ndichiti, Mwari, ndaita zvese zvandinokwanisa kuita zvandoziva. तर हांव कित्याक निराशी आसा? Ko sei ndisiri kufara? आनी ताणें म्हटलें, तूं स्वर्थी म्हूण. Mwari akati, iwe une chindini. बरें, हांव एक मिनिस्टर, म्हज्यान कशें स्वार्थी जावं येता? So ini ndiri muparidzi, ndingava munhu anongozvifunga sei? पूण तूं जाणय, हें सगळें हांव करता तेंवूय Kunyange izvi zvandiri kuita pano एक देखावो जावं येता सो आमी दाखयतात जर आमी खरेंच दुसऱ्यांक आदार दिना तर. Kana tisingabatsire vanhu kunenge kwangova kuratidzira kuvanhu. म्हजें जिवीत पुरायेन सारकेंच बदलना, सामकेंच. Upenyu hwangu hwakashanduka zvizere. शिकोन कशी सभावीक आदार दिवपी मोगी जावंक. Pandakadzidza kuva munhu anoda zvepamusoro zvakaperevera. हांव म्हज्या मागण्याच्या वेलार बसता आनी हांव चिंता म्हजे लागीं कितें आसा जें म्हज्यान दिवंक जाता. Ndinogara panguva yangu yekunamata yandine ndichinyengetera ndichifunga kuti chii chandinacho chandingapa kubatsirawo mumwe munhu. हांव चिंता कोणाक वखता जाचे सवें हांव आशिर्वाद जावं Ndinofunga येता. munhu wandoziva wandingakwanisa kubatsira kana kuropafadza zuva. आयज आमी एका वराच्या वाटेर मोटरान गेली हांगाथान एका जागार जुंय जायतो गरीब लोक आसलो आनी खुबशे गांव. Zvino nhasi uno taenda kune nzvimbo iri kachinhambwe keawa kune vanhu varombo vari kutambudzika आनी हांव kumusha नकळो misha. आसली देव म्हाका कितें कर म्हूण सांगतालो तो हांव थंय आसतना. Saka ndandisingazive kuti Mwari achanditi ndiitei ndiri ikoko. पूण म्हज्या घोवान आनी हांवें दोगांनी दुडू आमचे बरोबर व्हेले. गरज पडल्यार देवान आमकां कोणें सगळें आशिर्वाद जावंक. Asi murume wangu neni tatora mari yataenda nayo tichingoitira kuti kana Mwari akati tiropafadze vanhu Igorje- tinacho chokupa. इगोर्जे वेचे बदलेक तुजो आशिर्वाद घेवंक कशें जाय तूंच गेल्यार एक आशिर्वाद जावन. चलात आतां हांव तुमचे लागीं उलयतां. Panze pekuenda kuchechi kuti unoona kuropafadzwa, ko kuenda kuchechi kuti unoropafadzawo mumwe munhu. मोग न्हय एक वस्त जी तुका करूशी दिसता ती. Rudo hachizi chinhu chaunomirira kuti ndichinzwe. चोर हांव रावत तशें म्हाका दिससर जाल्यार हांव केदींच इतली पयस पावक ना. Zvino ini ndikamirira kuti nditange ndanzwa rudo richishanda mumwoyo mangu, hapana chandingaitira vamwe vanhu. पूण तूं तें कोत्ताय की तें कारण आसा. Asi rudo chinhu chaunosarudza kuita. बायबल म्हणटा की तुवें मोग न्हेसोंक जाय. Bhaibheri rinoti iwe unofanira kupfeka rudo. तुवें मोग न्हेसोंक जाय. Unofanira kupfeka rudo आतां फकत तूं जाणोय हाची सोजमणी कितें ती. kuti muzive zvazvinoreva. हांवें आरशा मुखार रावोंक म्हणोंक ना अपेक्षा दवरता म्हजो कोट म्हजी कुडीर येवंक. Handina kumira pai munogara nhumbi dzangu ndikati ndinofunga kuti हांव तो घालता. yangu ichakwira iyi ndichapinda. Ini ndatoipfeka, ndatoripfeka nhumbi yangu. आतां आयकात, एफेसकारांक चॅप्टर 6 हातून आमकां एक फॉर्म्युला दिला आत्मीक झुजाचो. Muna vaEfeso chapter 6 tinoudzwa kuti hondo yomweya inorwiwa sei. आनी काल रात्री आमी म्हटल्यार ते परी कुडीची झुजां आफ्रिकेक खूब आसात. Zvino sezvandakataura zuro madeko kuti muno muAfrica vanhu varwa zvakanyanya kungorwisana panyama. आनी लोक खरेंच आमचो दुस्मान न्हय, Vanhu handidzo vavengi vedu. देंवचार ह्या सगळ्याच्या पाटल्यान आसा. Satani ndiye ari seri kwazvo. आनी तूं केन्ना झूज जिखचो ना तूं सैताना विरुद्ध झुजोंक शिकल्या शिवाय. Zvino hondo idzodzo hamukwanise kudzikunda kusvikira maziva kuti munokunda sei Satani. बायबल म्हणटा सगळी झुजाची न्हेसोन Bhaibheri घाल, rinoti shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari, स्वताची न्हेसोन घाल. pfekai kururama. आतां तूं जाणा जॉबान कितें म्हटलें तें? Munoziva zvinotaurwa naJobho here? म्हाका हें आवडटा. ताणें म्हटलें हांवें सत घातलें Ndinozvifarira izvi. Akati ndakapfeka kururama आनी म्हजें आंग धांपलें, kukandishonga, हांव कुड्ड्यांक दोले जालो, ndakava meso kune हांव थोंट्यांक पांय जालो, ndikava tsoka kune हांवें रान अस्तुरेक जेवण दिलें, ndakapa chirikadzi हांवें गरिबांक म्हज्या घरान हाडली. ndakaunza varombo muimba yangu. ताणें म्हटलें ताणें तें घातलें, Akati ndakaita zvokushonga, ताणें सत घातलें ndakapfeka kururama. आनी स्वता बरोबर आसता तांकां देवाची Zvino शक्ती आसा. vakarurama vane simba naMwari. बरें तुमी अजाप जातल्यात कित्याक हांव एक गरज आसल्या तसल्या गांवान वचोन तांकां शिकोवन म्हत्वपण दुसऱ्याच्या गरजांक पावोवंक. चिंतल्यार एकदम सोंपें वय, म्हज्यान ताका दुसऱ्यांक पावोवंक शिकोवंक जायना कारण तांच्या जिवितान कितल्यो गरजो आसात. पूण तूं जाणें आमच्या पेकोवपाचो एक भाग दुसऱ्यांक पावोवपाचें चालीन आसा. आमी सगल्यांनी कितें पूण दिवं येता, आमच्यान एक उतर दिवं येता, आमी एक दयाल उतर दिवं येता. आमचे लागीं आसा तें वांटूंक गरज. आनी जर आमी रावत आमच्या भितर कोयदी जावन आमच्या ल्हान गरजां विशीं जाल्यार आमी केन्नाच सारके आनी बऱ्या भलायकेन आसची ना. आमी सारकी मनाची स्थिती दवरूंक जाय ह्या बाबतीन उलयता आनी एक मनाची स्थिती जी आमकां आसूंक जाय ती हांव दुसऱ्याच्या गरजांक पावत रावतलो. म्हाका कितली दूख जाल्यार पर्वा ना, हांव दुसऱ्या लोकांच्या गरजांक पावत रावचो आशिर्वाद आसूं. जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीन तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना. आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्याक आमी देव बरें करून म्हणटा ह्या वर्ल्ड वायड मिनिस्ट्रीतांक आदार दिलो म्हूण. सांगाताक आमी बुकेलांक जेवण दिता, गरिबांक न्हेसोन दिता आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हांजेल परगट्टा. आमकां मेळात वो भेट दियात jmmindia.org. आयजूच तुमच्या मागण्यांची विनंती घेवन आनी म्हायती घ्या आमच्या उपायां विशीं. पळय जॉयस आयजचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारान परगट करूं.